Hola, bienvenidos a todos a esta sección de Ideando. Bueno, pues como ya se va a hacer costumbre, cada año vamos a hacer una chimenea reciclando materiales. Ahora pues vamos a ver qué tal nos queda. Ok, pues tengo este juego que ya está todo deshecho. Pero bueno, quiero decirles que a lo mejor lo vamos a intentar con esta estructura para hacer nuestra chimenea. Vamos a ocupar tal vez solamente que es como un rectángulo. Y a ver si nos queda, ojalá que nos quede con ese rectángulo, si no ya estaremos usando solamente cartón. Ok, pues ya quité la estructura que les dije. Quedó esto, no tengo ni idea cómo podría adaptarlo porque tiene estas cosas que no logro quitárselas, pero bueno, a ver, voy a ver qué tal nos queda, cómo lo puedo adaptar. Y si no, solamente vamos a usar nuestras cajas que tenemos. Como saben, yo me la paso reciclando cosas, entonces esto pues lo vamos a usar como cinta adhesiva o a ver de qué nos sirve. Y estas pues son las cajas y más cajas. Entonces pues vamos a ver qué tal nos queda. Así es como va quedando nuestra chimenea, parece Frankenstein, pero van a ver el final. Para acá arriba lo que vamos a hacer es juntar dos cajas y armar como una tipo barra y que podamos poner cosas aquí arriba de la chimenea. Y esta la vamos a poner ahora sí aquí arriba ya bien armada. Para la parte de abajo que tenga como una base, también junté unas cajas. Ahí las uní con varios cartones, pero vamos a tratar de que nada de eso se vea, porque también lo vamos a tapizar con este papel que nos sobró, que ocupamos en la pared. Lo vamos a tapizar toda la chimenea y que se vea bonita. Ya está en su casi totalidad tapizada. Ya le puse aquí este papel donde se veía la unión de los cartones. Le puse este papel para que cuando lo pintemos, ahorita que lo vaya a pintar, pues no se vea tampoco las uniones y que por lo menos se vea uniforme esa parte.
ya que pienso pintarle del mismo color que acá adentro. Todo eso lo vamos a pintar ahora. Mientras se seca lo que hemos pintado, vamos a ver cómo podemos adornarle la barra con esta guía, porque pues también para que no se vea toda sencilla, quiero ponerle en esta barra toda la guía de pino y que se vea un poco mejor. Y también tratar de que aquí arriba lo tapicemos por completo. Y tengo este pedazo de papel o plástico que nos sobró del año pasado. Si no has visto la chimenea del año pasado, te dejo aquí la tarjetita aquí arriba. Y lo que vamos a hacer es lo mismo que el año pasado. Le vamos a medio pintar aquí de color rojo para que esto simule que es el fuego de la chimenea. Y pues le vamos a poner ahí adentro también pues todas las luces. Y aquí pues mientras se seca todo lo demás, vamos a decorar nuestra guía que ya la terminamos de poner aquí en la barra. Todavía no sé si dejar la corona ahí arriba, pero por lo pronto se ve muy bien. Y ahorita vamos a colocar ahora sí el papel plástico con estas luces. Yo estoy usando una serie cualquiera y la voy a poner ahí con unos pedazos de cartón que simule la madera. Tal vez a simple vista no se vea tan bien, pero ya con las luces apagadas de verdad que simula el fuego y creo que es algo muy sencillo. Espero que te haya gustado esta pequeña chimenea que la hago para mostrarte cómo poder reciclar todo tu cartón si es que eres de las que tira todas las cajas de cartón. Pues esta es una pequeña idea navideña. Y recuerda que si te gustó este video, me encantaría que me dejaras tu precioso like, que compartieras esta idea con algunas personas que conozcas que les encanta reciclar como a mí. Y por qué no, espero tu suscripción y con mucho gusto te voy a leer en los comentarios.